नैजिजार achukthaini नैजिब्रै achukthaio kwbangkuk kwbangkuk साइची swlai kwbang pherlaimungo te 80% katutoi bot baklaiwi ole khamari saimanika TTAADC ni chongbariwo hataio babaisake bodol songsakha Tripura Motha party tei babaisa kwbangkuk achukthaio kwbangkuk BJP rok Tripura votar sokni gosimogni teisawo kochoka hakotorti o thungrungni bodol baklaiwi sini TTAADC ni chongbariwo babaisa kwbang manmani swlai rikha hataini thungrungni gorono नैजिजार achukthaini bisingo नैजिब्रै achukthaio kwbangkuk ADC wo habang khafi sinai Tripura Motha te babaisa kwbangkuk achukthaio kwbangkuk srai uklogo ma usluka BJP bodol rok chongbarini bwthai swbai sukurubwi naikhe Motha rok kwbangkuk mani lekhamari wo simi banglia margin te port kaini no wanama simsa ramchandra jirania pekawar jola amtoli gulagati khobai kusu center no saisini simi saini jibani slai kwbang boto kwbangkuk bodol rok kwbangkuk center ro borokni bot 70% ni simi 89% no shogika obo srai kaisa fan gnang thungruni afal haike fluk jakha te babaisa BJP ni kwbangkuk mani ashok bangkhalia machmara 10 কাঞ্চনপুর সামুনুতে সিলাসরি মনুবনকুল ও kwbangkuk achukthaio kwbangkuk Bharatiya Janata Party o achukthaio kwbangkuk no vote kalaikha 37 is 48% thungrungte sinai nogai rokni wansukma o kwbangkuk mani batainai rugui te amchaini tonghalokto naye kotor lugugo simungthire aifano bataithani kusuno kuthuk ongkha koromsora ganganagar kondabisha monu soilengtate silasori achukthaio kwbangkuk pherlaiba 2000 boti tolawo tongma bagai batainani boyar mankha fia bwthai manfro bungsa samplik lailia aboni o chongbarini jotoni slai juda goron nukjakha Tripura Motha rok kusu achukthaio kwbangkuk fulukma Tripura sarokni sinimung tei sakni bisingo naikolei tongnano bwskango toniwino Tripura Motha vote bank snam kahinei uwansukjakha aboni sampli bwthai manmani salo nukjakha srai sinai nugnai rokni uwansukma hinkhe Tripura hasini thungrungo kaisa srai than sejaknani goron nukjakha o bwthai manmani ulo TTAADC o tabuk Tripura Motha kaisa amchaini fangnang bodol sibilia hastini kotor thungrungo kaisa nakokmani uni bajakha bureau report news now